Ku e direktiva a manda invitá tur e 800 miembro. A la bes a puntra nan tambe e ocho kompanianan pa nan proponé kandidato pa e elekshon pa e periodo di 2022 pa 2025. Lástimamente, i mi tin ku bisa, ku di ocho kompanianan ku nos ta representá, kaminda tin un total ku miembronan individual enserá, ningun kompania a proponé un kandidato pa bin forma parti di e direktiva aki. Anto mi ta bisa kon ta posibel, pasobra ta un sindikato ku ta sali na bienestar di e trahadó, su kasá ku su yunan riba tur tereno. Anto den e kompanianan mes ei no tin interes pa buta bosnan mes komo kandidato. Anto tin ora bo ta tende si ta hende grandinan, penshonadonan ketu bai ta yuda. Anto mi ta bisa tanten ku ami, Ewald Abdul, ku a funda, ku a yuda funda e organisashon ku na 1966, tin salú i ta hala rosea, lo mi sigui yuda e organisashon, pasobra e kas aki ta ami yuda konstruí. Pero mi tin un pensamentu ku mi no ta komprondé. Na 1966 tambe ta tin e miedu, e kultura di miedu. Anto mi ta puntra mi mes, nos ta den aña 2023, te ainda por tin e miedu pa bo buta bo mes kandidato pa bin yuda e sindikato? Pero un kos mi por bisa, ku ABW lo bai prepará lider den sindikalismo pa futuro i splika nan pakiko nos mester di e hubentut.